Okay, ẹ na wẹ ẹmwẹ miracle na, because ọmwa tie mwẹ ban, ọ wẹ ọ ka vbe te vbe do rinmwian wẹ nẹ wẹ ne uwẹ wẹ rre. How true is this? I just want to know. Ọ sẹ na tie wẹ. Isẹ. Mẹ wa rre la, mẹ wẹ ne uwẹ gu mẹ wẹ rre live video vbe dọ, mẹ rre live video vbe dian. But ọ na tie mwẹ ya respond da wẹ, emwi kpataki tie mwẹ ba. E miracle, ọ call mwẹ, the matter ni da wẹ ghe 2 million. Ọ na wẹ ọ tie yẹn nọ. I na tama ẹn wẹ okay, odẹ, odẹ ne uwa la. Na ya make sure wẹ, odaro, a la miẹn odaro vbọ. PCR. Yes. PCR. Ukpa ni, vbe ne ọ biẹ mẹ ma sẹ vẹ. Ukpa ni, ọ wa tie mwẹ sẹ. I ma ye ẹmwẹ. Even dọkpa sef, I mu do, I mu da mu call iran, call mẹ. I na vbe tama ẹn la, wẹ try wẹ make peace na. Unu, I na, ọ gha watch ọ bẹghe video wẹ na. I na wẹ ne ọ la ọ, eni iran wa ru ne imẹ. Ne ọ try. I only bẹghe peace ọghe iran na. Iran ọghe Igbo vbe Ẹdo ma ya khin. Wẹ ne iran wa mu picture. A wẹ te ọmọ vbe video apologize. Wẹ ne iran gba mu picture, ne iran tota gbogbo iran mu picture. Ne iran mu ye hẹ. Mẹ tobọ imẹ, mẹ gha miẹn picture ni, ẹko a rhie mẹ. Vbene a guan na, emwi ne ọ sunu vbe 2019, avbe ọdọ ni rhọkpa, eba mẹ do a kpẹẹ na, brother. Wẹ wa na kpẹẹ, ọ wa digest nẹ, mẹ ma rẹn, ọ sẹ mẹ gha kpẹẹ vbe broadcast, ọ ye na miẹn wẹ, ọ shock mẹ vbe uhunmwu. So, ne I si odua, ma na do wẹ broadcast. Inside their broadcast, emwa ni bun na wẹ, ah, ẹmwẹ Zuzu na, te ọ vbe do a dian orhiọn. So na vbe gbẹn rre wa gia deba ẹre le erhunmwu. Emwa ni watch wẹ, mẹ nọ emwa ni bun wa be witness. Ma na do, ma na wẹ the next day ma khian le erhunmwu. Ima vbe Zuzu ye erhunmwu. Koko avbe pride na ne ọ mu ye otọ. Yes. So, emwa ni bun na vbe kọ, wa gia si a, so that, but the majority na wẹ na le erhunmwu. Ma na wa do, then ọ ye na miẹn wẹ mẹ nọ sunu. The temperature na wa calm down. Wa yi sunu. Mẹ rre live video, I na celebrate ọvbokhan 24 bit. Ẹdẹ nọ ni wa ye na Christmas ni ma ya fẹ. Ma celebrate ọvbokhan 24 bit, ma ya wa wọ. To ọvbokhan 24 bit ma gie mwẹ, my brother. Ode iwinna esi ne ọdafẹn ru. Yes. Iran, I na wẹ ne wa celebrate ẹre. Yes. It's like a bomb. Ma na wa celebrate. Imẹ wa celebrate, mẹ wa bẹghe, ọ wa send message give mẹ. Ọ wa send message, mẹ a nọ na, ọ wẹ eni ẹre na, Eni. Ọ wẹ nene ni Prince Eni Ọbasuyi. Iye. Ọ na gbe message go mwẹ, ọ wẹ mẹ ne egbe, mẹ ni mẹ wa je na. Ọ wẹ ne I ghẹ la Ẹdo. Iye. Ọ wẹ ne I ghẹ la Ẹdo. Ọ wẹ ne I ghẹ la Ẹdo. Ọ vbe gbẹn yọ wẹ, ọ wẹ ne I bẹghe wẹ rhie account irẹn nọ, ẹ fake. Ẹ na wa vbe Eni Ọbasuyi. Ẹ na, the next day, mẹ wa celebrate 24 bit. Ẹ na wẹ, mẹ wa vbe celebrate 24 bit, ọvbokhan 24 bit. Ne uwa vbe ya gu mwẹ wẹ, my brother, wẹ sẹ una follow celebrate ọvbokhan 24 bit. Wẹ nọ, ọ tie ẹbọ ni nọ o. Sọtẹ mwẹ ya, matter na vbe sẹ o. Ẹ na ladian vbe broadcast. But the next day, I na wẹ vbene imẹ ye, mẹ wa ladian mẹ adviser. Call adviser mẹ, the message na send go mwẹ vbe. Na ta na mẹ, mẹ i send ẹre gie emwa ni bi mẹ. Mẹ i send ẹre gie wa kpa. Ẹ na ladian na gbẹn ye broadcast wẹ, Eni Prince nene Ọbasuyi. I receive message wẹ nẹ o, wẹ a dee, ne uwẹ vbe do receive sense. Ẹ i na tama ẹvbo wẹ ghe ne ọ sunu wẹ, then ima gha celebrate birthday. Iya. A Eni, emwa na gbẹn yọ wẹ, Eni, rẹ ọtiẹn ude Zuzu nọ. Eni ọtiẹn ude Zuzu, ẹ do ya do describe ẹre mobọ lele whether o flex nọ wẹ rasta. Ẹ na wẹ okay, iran eva ni ọkpa ya support okhuo na vbe movie ne ọ gha act, ẹ na wẹ okay. So, iran gie ọre, ẹ na wẹ okay, no problem. Eri ya like the matter. The next morning, because vbene uwa miẹn iran ni, my brother, avbe iran, wẹ iran miracle. Mẹ miẹn vbe Facebook. Follower mwẹ send mwẹ message. Boa. Miracle wẹ irẹn ke church dee. Irẹn ọ wẹ imẹ so eni ọtẹn irẹn. Once I na suẹn ọtiọnrẹn, u ya gu suẹn ọtiọnrẹn, ọ tare na, wẹ irẹn yan Italy, ọ wẹ te Italy ye na Nigeria, ọ wẹ irẹn yan Modena. Enogie ọ rre line, Enogie ọ Germany. Ọ wẹ irẹn yan Italy, ọ wẹ irẹn yan eya. De te imẹ rre Italy, ọ wẹ te iran do, iran dẹrre, iran gie emwa rre, iran do miẹn vbe laptop, iran miẹn vbe phone, ọnii mẹ. Ọ talọ, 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 ọ wẹ short, ọ wẹ te iran, ọ ghi irẹn, te iran miss ọ ghi irẹn. Ẹ na wẹ okay o. Iran send ẹre gu mwẹ. The next day, mẹ na ladian broadcast. Nene threat message ne ọ tie Zuzu send rre, ẹ na i post ẹre ye air. Ẹ na i post ẹre ye ne ibiọmwẹ. So that ne iran biẹ mwẹ weakness, ẹ i de rhọkpa na sunu vbe uwa, ne iran rẹn eke ne ọ ke dee. Ẹ i ma, ẹ i ma miẹn o. Osanobua vbe do wẹ, nene eni ne a vbe guan kan na, owa ne iran ka rent, ẹbo ni nọ tie irẹn na, Isiloko Road, ọ ka ya khian, ọ wa tie plantain, vbe a tie Idodo. Dọmwa ne ọ ka khian white plantain? Idodo, ọnii Zuzu, Isiloko Road. Isiloko Road, iran watch, wẹ ne iran, kene iran, mẹ i do, mẹ a ladian ne mẹ do analyze ẹse. Eni, owa ne uwa ka rent, wa rẹn kene kha, vbe Isiloko Road, vbe iyeke Mobi, vbe erha ni vba. Ya sẹ owa, owa ni uwa ka rent, evba mẹ rhie, I ya mudia khẹ ruẹ. Wẹ dede gualọ imẹ, imẹ a mudia ye owa ne uwa ka rent, I mudia evba khẹ ruẹ. Viọ avbe Babiala ne ọ lele wẹ khian, avbe ọdiọn ọmọ ni ya viọ ya rre. Wa do ta tọlọ egbe ghe o, ojogho nọ o, ẹdẹ rẹ wa rẹn. Ne ọkpa ne ọ rrọọ ne ọ wẹ irẹn rre Italy ghẹ, ne ọ wẹ irẹn kpe irẹn ya guọghọ igọghọ. Ọ i wẹ pẹlẹ nene ọ guọghọ evba guọghọ rrie, ne iran gbẹn ebe ye otọ ne ọ na left and right. My brother, erha ita ẹsẹ, uwẹ sẹ ne u na tie mwẹ, e followers ya nọ worse. Wa ya to wa tọ o, iran wẹ kpọmọ yọ dẹ ẹmwata. Wẹ sẹ. Uwẹ sẹ, my brother, ne u na vbe guan yọ, erha imiẹn ẹsẹ. Wẹ sẹ, my brother. La wo, ọtẹn mwẹ, I mean, ne u tama mwẹ na, iran wẹ te a sirri abe a nẹ orhunmwu ọkpa. Mẹ vbe gu miracle ne ọ rrọọ gu nẹ sin, Itooghe, I vbe gu ẹe gu nẹ, mẹ nọ Enogie one of Dutchland, AKA Investor Enogie. I mu ọmwa te I rhie uyi ne ọmwa. Ẹre I na wẹ ne I la wo, ne I vbe do rinmwian ruẹ, since wẹ rre live video vbe odọ, mẹ vbe rre live video vbe edian, ne I vbe le emwa vbe te vbe rinmwian. Ne u lahọ, kevbikevbi ne ọtiẹn ẹbo ni ru ẹre ghe miracle, or Prince Eni, lahọ, ne a la wo, ne a wa forget, la wo baba. E threat ni, iran wẹ emwi rhọkpa ye lare. I tama ruẹ, ne ọ te iran ya la Asaba, emwi ne ọ kẹke ne iran gha na nian wẹ, ne ọ te iran vbe ẹtin vbe stay ye odọ, ne a vbe ẹtin vbe gban ne ọ te iran vbe odọ, that should be their prayer. La wo baba, imẹ tobọ imẹ wa mudia yọ na, lahọ. Wẹ wa rhunmwuda imẹ, wẹ rhunmwuda imẹ, wẹ forgive ẹbo ni. Do wẹ ma rhunmwuda miracle or any, but wẹ rhunmwuda imẹ, wẹ forgive ẹbo ni. Ọ, la wo, lahọ. Ẹ wẹ emwi rhọkpa, u bẹghe miracle ne ọ rrọọ ni ne ọ rre Italy. Oh, erha iran wẹ wa ye, erha iran wẹ wa ye, iran wẹ ifian iran gbe. Iran wẹ ifian iran gbe gbe. Uwẹ sẹ Enogie, ne u na vbe tie mwẹ. Lahọ. Because the threat ni nọ gbẹrẹ ni. Mẹ a mudia ye, e threat ne ọ rrọọ ni. I want to say it, I want to say it on live video. E threat ni will never hold. Mẹ mudia yọ. Iya, ọ ka rre to owa vbe owa Emekute. Okay, opposite owa Emekute. Bẹghe. Miracle. Wa ka vbe mu owa vbe ọkpọ wẹ, ne ọ wẹ ya do owa Emekute. Mẹ wẹ, wa ma zẹ ka rent owa. Ọ ye na miẹn wẹ, ọ ye na miẹn wẹ, ọmwa ne uwa gba, uwa vbe ya ba. Ọ ma ghi ọmwa, eni eso nọ a, u je vbe kinu ke kpa. Kakabọ. Ọ ye na miẹn wẹ, vbe ya kpa, interview mẹ do. Wẹ ladian ọnii ne ọ rre Italy ma guan. Una, bẹghe, emwi mẹ i sẹ yan otu, otu ma gbe, ọ ma gbe credit history, ọ ma kan ne iran na gbe ne irẹn. Wa sẹ ne ima na ladian vbe live video na wa wẹ video. Ẹi, ne I tie ọkpa ma wẹ, wẹ emwi ne ọ ye miracle guan vberriọ. Wẹ wẹ, ẹghẹ ne Obaseki na contest vbe election vbe Ẹdo, I ma emwi ne ọ ya ru owa, ọ ye vbe ya tu iye. Ọ ye wa sẹ owa, ọ wa deba ẹre, ọ na wa tie 4 plus 4. Irẹn na do a fi wẹ because of a 4 plus 4 ne irẹn ta ni, irẹn rugged. Irẹn ne ọ gha suẹ wẹ, irẹn ne ọ gha tie ẹbọ ni zẹ ya mu, a ghi wẹ election ne irẹn na dan fua. Ọ na si iran yọ, iran wu gbe mwẹ ọkpa ni, ni ghi receive vbe agbọn. Iran wu gbe mwẹ ọkpa ni, ni ghi receive vbe emwi bu ni a ta. Irẹn nọ rhovbiẹ izẹ ya mu nia. Irẹn mẹ, ẹdẹ ma gbe irẹn ye Nigeria. Vbe ọ la wẹ ebo? La ghogho, ẹdẹdẹ zẹ miracle yi, lahọ, mẹ wa mudia yọ. Rhunmwuda imẹ, wẹ ghẹ ghi rhovbiẹ ẹbo ni nọ rrọọ. Ne a vbe sẹ rae, wẹ ghe okhuo nọ, Osanobua ne ọ vbe suẹn sẹ odagbọn ne ọ ma, vbene a vbe ru ẹsẹ na vbe social media, ọ vbe ma vberriọ. Ọ gha gua dunmwu, ọ dunmwu vbe odọ, ọ ma ghẹ gua dunmwu, ọ vbe dunmwu otọ. Ya ghẹ gha, ovbi Calabar, ọ tie ghi ya ru film, Okon, ne ọ rre Eko. Ẹhẹn. Owa ma ma mwa ẹkpo ru ugbo, ọnii ma ghi ka ima ni presenters, ma tọ ima nẹ wẹ ne ọ ya rinmwian. Do ovbi Calabar yẹn ya ru film, ọ ma ghi ka ima, but la ghogho baba, wẹ a wẹ ne imẹ wa diguẹ vbe live video na, mẹ a wa diguẹ, lahọ baba. Ẹmwẹ ebo ni. Ke miracle o, ke prince o, emwi ne iran ta, let me say, they are under the influence of alcohol. Ọmwa ne ọ wẹ ke church dee ni, ẹ church ya e church. Ọ mwẹ church eso na vbe tie e church, wẹ a ghe church, ọ ghe church nọ. Maybe eke ne irẹn ke a dee ni, ẹ church na, ẹ church na na tie Jesus Christ, ẹ irẹn yo, ọ vbe irẹn yo, ọ do a ta wẹ irẹn ke church dee. And la baba, u na dẹlegbe bẹghe anything threat from a miracle, wẹ wa tie mẹ direct. Wọn, irẹn ọmwa ne iran tie, irẹn ọmwa ne iran tie, ke ẹdẹ nẹ na kpa, ke ẹdẹ nẹ na kpa, imẹ ghi rinmwian uwẹ na. Ẹ miracle or prince, any, ọkpa uwu iran eva na ye send a threat message guẹ. Or iran na ye ladian vbe imẹ i do rinmwian uwẹ nẹ nian wẹ, ne u la ghogho ne uwẹ ta ẹmwẹ ebo ni. Bros, just let me know, or abeg send am for me. Rhunmwuda ẹdẹ vbe de ne uwẹ a do ya emwi mẹ emwi, I vbe ru ọma. Rhunmwuda the Enogie of Sweden, irẹn wẹ. Vbene uwẹ Enogie vbe Sweden, erha imẹ vbe Enogie vbe Deutschland, la ghogho baba. For my sake, e live video na rinmwian wẹ na, ẹ i te ya do call wẹ nian, a ma i wẹ, ne u la ghogho ne uwẹ wẹ, la baba. Wọn. Uwẹ sẹ, my brother, wẹ vbe ye wa mu ima ke so, u must to make sure wẹ odaro rrọọ. Odaro ma na rrọọ, iran na miẹn ta do waste the time. Yes. You understand? Yes. Even me have a, me we go in here, we call Akpaka very soon, even know wẹ Edo movie industry, degbe iyobọ ne iran gualọ vbọ, ma ni vbe do mu egbe ma vbe ya raise fund. Yes. Vbe a ni tama wẹ, vbene u vbe na yọ vberriọ na, wa vbe a tuẹn ọmwa ne ọ vbe bọrọ ọtẹn uwa ẹvbo. Ọghe ne ọ bọrọ ẹbo ni igho ni baba, irẹn dẹ to ghe. Ne I wa te the truth wa ma wẹ. Vbene imẹ ye o, ẹbo ni bọrọ ọmwa 2 million o, ọ ma bọrọ ọmwa 2 million o, to me, it's none of my business. Odẹ ẹvbo ne I na ta, when this thing was going on, a ma ya mwẹ so sẹ wẹ a khian rhie igho na ne ẹbo ni. A ma wẹ te a vbe ya mwẹ vbe so sẹ, vbe a khian vbe miẹn ẹre. That man has a family. Ne iran ghẹ ghi mu e presenter ru ke odaro. Do wa hẹ wa face ẹbo ni, a ghẹ ta wa face ẹbo ni direct. But wẹ ne ọmwa do a li iyeke rre wẹ erriọ ọmwa mwẹ ọmwa 2 million na do guẹ si osa, because you were not there, me, I wasn't there. Iran vbe do tama imẹ, a ghi vbe do tama uwa, a vbe do tama imẹ vbe dian. I told them wẹ I'm not interested in that. Wẹ ne ọ mu 2 million ne okhuo, te u mwẹ igho na mu 2 million ne ọmwa, vbene imẹ ye na nian, mẹ ne mwẹ 1 naira, ọkhọn ne imẹ ghogho guan vbe owa nian, 5000 naira kẹkan, mẹ khian miẹn rhie giẹ, a ma wẹ. So, wẹ ọmwa ke ọmwa ne ọ ghi mu 2 million, u na mu gie okhuo vbe owa, baba lahọ, ọghọ ni vbọ. Yeah, because through there, you will still be talking about Ebony. Tell those people where. Edo movie industry. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ, ọta wẹ wa nẹ mẹ, ọ gha tọ, u de unu ọta. Iyobọ ne imẹ mwẹ ne Edo industry, ọre wẹ ne akugbe gha rrọọ, ne iran gha ẹtin gha zẹ Ẹdo na sẹ, ne a gha mwẹ akugbe, because united we stand, divided we fall. Iran na gha mwẹ akugbe ban nian, ẹhẹn, wa do bẹghe wẹ emwi ne ọ te ye na ghi gie owa, ọ do ye vbe ikian. But emwi ne akugbe na rrọọ, ma na do gha ru investment ye evba, ọ do ye na miẹn wẹ te ima fi ugbe ye odukhun ne nọ na die. Okay. Dọmọ o. Dọmọ sa. Dọmọ sa. Yes. Yes. Wẹ sẹ baba. Yes. Kakabọ. Yes. Kakabọ beg, I must beg. Okay, now, let me tell you one thing. Ẹ o ghi. Ẹ o ghi baba. A nẹ yọ, a nẹ yọ. Yeah. Yes. Ẹ ma da die ẹgbẹ. Yes. Dọmọ sa, epa wẹ sẹ, I appreciate. Wa dọmọ baba, vbene uwa, Vbene uwa vbe ya mu yi yọ mwẹ egbe, wa ma ghe mwẹ ọvbokhan, wa na vbe rhie ọmẹta yi baba, wa wẹ sẹ kadakada, I wa vbe diguẹ vbe dian, wẹ sẹ baba. Baba wa lahọ, ya ye vbe yan epa, lahọ, baba Kevin Olaguẹ, lahọ wowo, ya ye vbe rinmwian uwa. Kevbikevbi ne ẹbo ni rhirhi ghi ru, ne a lahọ na mu fua. Let's forget. Wọn ba. Yes. Most 2 months, 3 months ọ rhie na ni ya rre matter na wo ghe. Ọ khirhi ni, ọ khirhi ni, emwi ne ọ sunu, eh? Wẹ a finish live video nẹ, a do tọ ni, a do guan kan ni. De emwi ne iran te vbe contribute yi nọ, do unu vbe invite, do unu vbe invite me as a guest to your broadcast, then we can talk about. So, dọmọ sir. Yes. Wẹ sẹ, baba, wẹ sẹ. Baba Kevin. Baba Kevin. Lahọ. Iran wẹ rhie ta ya si ẹmwata. Emwi mẹ gha ghi ru, I gha finish nẹ ba, iran ọmwa ni a vbe tie, but ne imẹ wa do ya eni wẹ, wẹ wa mu ẹmwẹ bu ni wọn, na wa vbe sẹ. Since a lu ẹre sẹ nẹ, let's allow her to live her life. Jọmọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ baba. Yes. A threat nọ rrọọ ni. A threat nọ rrọọ. Mẹ a tama, mẹ a tama. Emwi ne iran wa ru ni wa ta, mẹ a tama. Ẹbo, wẹ ẹbo ni ya tama Miracle wẹ. A threat ni, ne iran gha da do ta wẹ iran vbe ẹwẹ nẹ ne ima ta fo. Iran ma na i do wọ ni, mẹ ghi guan yọ, ma i kan mwẹ, tọ ọghe mwẹ nẹ. I've done my own, I've tried my best. Ẹhẹn. Dọmọ baba, wẹ sẹ. Ọba wẹ sẹ. So, yes, iran ghi wẹ, okay, okay, ọ ma rere wẹ, mẹ wa vbe ru wẹ. Okay. Dọmọ, dọmọ. So, my people, vbene imẹ ye, ọ mwẹ ẹse, ẹ i khin. Emwa ọ do a ye emwa fi werriẹ. Wa bẹghe wẹ, matter na i ye sin. I want peace to reign. Stay blessed, stay safe, good night, my people.